Koj puas yog ib tug neeg ua hauj lwm rau yav hmo ntuj na los yog tias ua hauj lwm rau second shift los yog third shift na yom? Hnub no kuv yuav qhia txog plaub qhov tip yuav pab tau rau koj kom koj ua hauj lwm lawm noj qab nyob zoo na yom, es tias nws yuav tsis ua mob rau koj, txawm koj yuav tsis ib yam li hais noj thiab pw lub sij hawm uas nws yog los yeej tseem ok rau koj na yom. Qhov thib ib ntawm no no ces yuav tsum haus dej kom txaus txaus na yom. Txawm koj yuav ua nyob lub sij hawm twg, koj txawm ua hauj lwm rau siv twg los koj yuav tsum tau haus dej kom txaus txaus na. Haus dej kom txaus txaus rau qhov twb tsis tau txhais tias yus ua hauj lwm ces yuav tsis mus hoob nab tau na yom. Yus yeej mus tau hoob nab ces txhais tau tias koj yuav tsum tuav rawv ib taub dej, txhob yog Pepsi, txhob yog dej qab zib xwb na yom, thiab txhob yog coffee os, rau qhov tias yog koj siv cov no no ces nws tsis zoo rau lub cev ntaj ntsug na. Siv dej no ces nws muaj qhov zoo rau lub cev ntaj ntsug na yom. Ces koj siv rau lub sij hawm uas koj nyob rau ua hauj lwm koj yuav tsum haus tas li na yom, ib pliag haus ib pas, ib pliag haus ib pas no ces nws muaj feem ua rau yus lub cev tsis qhuav na. Thiab nws yuav yaug yus lub cev cov khwb nyiab tawm ces yuav tsis ua rau yus muaj qhov auv auv na yom. Es txawm koj ua hauj lwm los zoo nkaus li nws muaj qhov kaj kaj siab thiab nkhav nkhav nyob rau ntawd na. Muaj coob leej coob tus uas ua hauj lwm rau yav tsaus ntuj no ces nej pheej haus coffee es los pab tau rau nej kom nej lub cev nws sawv, tab sis qhov tseeb tiag qhov ntawd nws rov qab los tawm tsam los yog los ua rau nej lub cev puas tsuaj xwb na. Ces qhov no yog ib qho uas haus dej yuav yog qhov zoo tshaj plaws na yom. Qhov thib ob no ces yuav noj zaub mov yuav tsum noj raws sij hawm na. Xws li tias koj yeej muaj koj lub sij hawm, tsis yog tias koj yuav los raws cov sij hawm uas siv ib ua, tab sis yog koj nyob siv ob koj yuav tsum noj zaub mov, koj pluag mov ua ntej koj mus hauj lwm li ob peb xuab moos ua ntej ntawd no ces koj noj li ntawd no ces yuav pab ua rau koj lub cev nws muaj zog ua hauj lwm thiab thaum koj mus txog koj tsis ncaws dab ntub na. Rau qhov tias nws twb tag lub sij hawm uas nws zom zaub mov lawm no ces yuav tsis ua rau koj ncaws dab ntub lub sij hawm thaum koj mus ua hauj lwm na, thiab yuav tsis ua rau koj nqhis nqhis khoom na, rau qhov tias lub sij hawm uas koj tsis noj li ntawd no ces lub sij hawm thaum koj mus no ces koj ho mam li mus ua hauj lwm tag no ces nws muaj qhov tias yus nqhis nqhis ua nqhis no lub sij hawm thaum yus tab tom ua hauj lwm ntawd no ces thaum koj nqhis nqhis ntawd koj tsis tau noj thiab rau qhov tsis tau txog sij hawm noj na yom. Ces koj tag hauj lwm koj mam li noj no ces nws yuav ua rau koj nqhis ces koj noj ntau ntau thiab koj pheej xav noj cov qab zib na thiab qab qab ntsev no na. Ces xaiv cov protein uas tsis muaj roj tsis muaj ntsev tsis muaj qab zib peb yog no na, los mus rau tias noj cov zaub mov muaj fiber siab siab na yom. Fiber siab siab nws muaj nyob rau zaub, nws muaj nyob rau txiv hmab txiv ntoo thiab nws muaj nyob rau hauv noob taum tej ntawd na yom. Khoo tus kheej kom tau es tsis txhob lam tau lam noj khoom txom ncauj lub sij hawm uas yus mus hauj lwm na yom. Lub sij hawm thaum yus noj khoom txom ncauj no ces koj noj yeej tau tab sis koj xaiv cov uas nws healthy na, xws li tias noj txiv hmab txiv ntoo los yog tias haus kua txiv hmab txiv ntoo los, los mus rau tias haus dej los, los mus rau tias haus kua protein los tej yam no na yom. Cov hmoov protein qhuav los, los mus rau tias hmoov txiv hmab txiv ntoo qhuav los tej yam no na, es kom nws zoo li cov khoom txom ncauj rau yus tab sis nws ho los mus pab yus lub cev na yom. Ho tsis txhob mus xaiv cov qab qab zib donut los, tej niag qhob noom los tej no na. Yog koj noj cov khoom no ne ces nws muaj feem yuav ua rau yus rog tau rau qhov koj noj txom ncauj no mas lub sij hawm thaum yus ua hauj lwm mas yus noj txom ncauj yus tias noj me me tab sis tiag tiag thaum koj noj koj muab suav los nws ntau heev na. Thaum uas nej tag hauj lwm na yom, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm peb los txog tsev peb tseem los noj ib pluag mov loj loj thiab na. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau peb pw tsis tsaug zog thiab nws tseem ua rau peb tsis siv peb cov zaub mov thiab na. Noj tag ces peb mus pw lawm xwb no ces nws ua rau peb muaj gas nyob rau hauv peb lub plab na, muaj pa na. Ces yuav nkaus li nws tsis tawm na, rau qhov cov zaub mov nws tsis tawm tag ces nws ua pa rau hauv peb lub plab na yom. Ces qhov no yog ib qho nej tau xaiv cov zaub mov kom nws healthy los yog tias cov zaub mov kom nws tsis txhob siv sij hawm ntev ntev rau lub plab zom na. Xws li tias nej noj cov tej yam zaub uas nws muag muag lawm los, los mus rau tias txhob los noj mov, noj zaub los, los mus rau tias noj tej yam qe hau los, tej yam khoom uas nws muaj kua tab sis tsis txhob qab ntsev qab zib, qab roj peb hauv no ok. Rau qhov tias txawm txawm nej tshaib plab no los nco ntsoov tias xaiv cov zaub mov zoo rau lub sij hawm uas nej tag sij hawm tas ua hauj lwm na yom, los yog tias rau lub sij hawm nej nqhis ub nqhis no rau yav tag hmo ntawd no ces nws yuav ua rau nej pw txaus na thiab ua rau nej laib pw ces qhov no yog ib qho uas yuav tsis ua rau nej lub plab ntawd muaj teeb meem na yom, plab zom zaub mov na. Thiab nco ntsoov tias tsis txhob haus cawv na yom, yav tsaus ntuj los yog after hauj lwm no ces tsis txhob haus cawv rau qhov tias yog nej haus cawv no ces nws muaj feem yuav los mus ua rau nej lub cev ntaj ntsug na nws sawv lawm na ces nws yuav tsis pw zoo nkaus li nws raug muab yuam sawv na ces qhov no yog ib qho uas ua rau nws yuav tsis kam pw lawm los yog tias nws tsis kam los so lawm na. Ces feem coob uas ua hauj lwm yav hmo ntuj los yog ua hauj lwm rau siv ob thiab siv peb no mas qhov muaj teeb meem tshaj plaws no ces yog pw tsis txaus thiab noj zaub mov tsis zoo na yom, vim yog tias yus tsis muaj lub sij hawm yuav los xaiv cov zaub mov noj thiab qee lub sij hawm no los yus pheej muaj qhov niag nqhis nqhis hom zaub mov na xws li tej kib tej qab zib tej no thiab nws ho yog yav tsaus ntuj thiab ces zoo nkaus koj npaj cov khoom ntawd mus rau koj ua khoom txom ncauj no ces thaum no ces yog thaum lub sij hawm uas koj npaj li no txhua hnub txhua hnub ces thaum kawg zoo nkaus yus cia li noj cov ntawd txhua hnub xwb na. Ces nco ntsoov tias yog yus twb ua hauj lwm siv ob thiab siv peb lawm no ces npaj cov zaub mov kom healthy na yom. Yog tias nej ho tsis muaj sij hawm kiag no los recommend siv supplement na yom, cov khoom uas lawv twb muab ua qhuav qhuav lawm es yus mam li coj mus do dej haus xwb los yeej ok ib yam nkaus thiab na, nws yeej yog txiaj ntsim rau lub cev ib yam nkaus na yom.